Bybit je jedna od najvećih kripto berzi na celom svetu. Ukoliko želite da se registrujete na Bybit i tradujete kriptovalutama, u ovom videu ću pokazati kako to možete uraditi. Možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa, putem kojeg ćete dobiti 20% popusta na doživotan spot trading fee. Također kao ovdje što vidimo, ukoliko se registrujete putem ovoga linka i završite svu verifikaciju, dobijete $50 kao sign up bonus, kao i neke dodatne nagrade koje možete vidjeti sve ovdje. Ono što će biti prvo potrebno da uradimo je da upišemo naš email i da upišemo naš password. Odradite to, saglasite se sa pravilima i kliknite na Get My Welcome Gifts. Evo, nakon što smo to odradili, vidimo da smo uspješno došli na stranicu samoga Bybita. Mi smo sada već u suštini napravili naš nalog. Ukoliko sada želimo da claimujemo $50, kliknut ćemo na Claim Now kako bi dobili ovaj poklon. Nakon što smo to odradili, dolazimo sada na sam Reward Hop. Ovdje ćemo staviti Next, ovdje je prosto neka upustva koje nam Bybit daje i završiti dan. Sada ćemo vidjeti šta tačno treba da uradimo kako bi dobili ovaj bonus. Ono što je prvo potrebno da uradimo je da se verifikujemo. Dakle, bit će potrebno odraditi samo KYC verifikaciju. Nakon što to odradite, dobijete $20. Što se tiče druge nagrade, ukoliko depozitujete minimum $100, a i više, dobijete maksimum do $10. Međutim, ovdje je potrebno naglasiti da je potrebno depozitovati minimum $100 kako bi dobili ovu nagradu. Ukoliko depozitujete minimum $100 ili više i tradujete minimum $10 ili više, možete dobiti do $20. Ja ću pokazati u osnovi kako sada funkcioniše putem verifikacije. Kliknut ćemo na Verify Now. Sada ćemo otići na drugu stranicu gdje se možemo verifikovati. Ovdje ćete izabrati vašu zemlju, saglasiti se i kliknuti prosto na Confirm. Nakon toga idemo na neku drugu stranicu gdje ćete verifikovati vaš identitet. Kliknut ćemo na Verify, kliknuti odakle smo, dakle opet ja sam iz Srbije i ovdje ćemo izabrati koji dokument želimo da prikažemo. Imamo opciju lične karte, imamo opciju pasoša, vozačke dozvole ili dozvole stanovanja. Ja ću izabrati pasoš i kliknuti na Continue. Ovdje ćemo vidjeti šta tačno treba da uradimo. Treba da spremite vaš pasoš koji ćete slikati i vaša fotografija mora da bude čitka. Dakle, sve mora biti lepo vidljivo. Kliknut ćemo na Continue. Nakon toga odlazimo na stranicu gdje ćemo poslati sama dokumenta samom Bybitu. Ovdje se saglašavamo i klikćemo opet na Next. Sada će biti potrebno spremiti vašu kameru gdje ćete odraditi samu verifikaciju. Biće potrebno verifikovati vaš pasoš i nakon toga potrebno će biti verifikovati vaše lice. Lice ćete verifikovati zato što putem Bybita oni moraju da se uvere da je to zaista vaš pasoš. Nakon što ste to odradili, uspješno ste verifikovali sami sebe i dobijete, kao što sam rekao, $20 ove nagrade automatski. Nakon što ste to odradili, vi ste potpuno napravili nalog na samom Bybitu i moći ćete da koristite apsolutno sve funkcije. Dakle, depozit, withdrawal, tradovanje, futuresi, moći ćete da imate sve opcije na samom Bybitu. Evo samo u nekoliko minuta, ovo je kompletan tutorial kako napraviti nalog na samom Bybitu. Ukoliko imate nekih pitanja, napišite slobodno dole u komentaru, odgovorit ćemo u rekordnom roku. Hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Pozdrav!